Creí que el amor era un refugio eterno. Hasta que mi propia sangre me clavó el cuchillo en la espalda. Mi madre gritó que era una vergüenza para Dios y para la familia. Mientras mi padre me miraba como si yo fuera un extraño que acababa de manchar su honor con barro. Y en ese instante, con el corazón latiendo como un tambor roto en el pecho, supe que salir del armario no era liberación, era una sentencia de muerte lenta. Me llamo Miguel. Tengo 28 años y vivo en Castellón de la Plana. Esa ciudad costera donde el sol besa el mar Mediterráneo con una pasión que envidiaría cualquier amante. Pero aquí, bajo ese cielo perpetuamente azul, las sombras de la tradición pesan más que el salitre del aire. Crecí en un barrio obrero. Entre bloques de hormigón gris y el olor a paella que salía de las cocinas los domingos. Mi familia era como tantas otras en Valencia, católicos devotos. Con misas semanales y crucifijos colgando de cada pared. Mi padre. Javier, sí. El mismo nombre que el hombre que me robó el aliento años después. Era un mecánico de autos. Manos callosas y voz ronca que no admitía debilidades. Mi madre. Rosa. Bordaba manteles para la iglesia y soñaba con nietos que llevaran el apellido sin mácula. ¿Y yo? Yo era el hijo mayor. El que debía perpetuar el linaje. El que cargaba con el peso invisible de sus expectativas. Todo empezó a resquebrajarse cuando conocí a Javier. No al Javier de mi familia, sino a él. El Javier que cambió mi mundo. Lo encontré en una noche de verano. En la playa del Pinar. Donde la arena aún guarda el calor del día y las olas susurran secretos a los insomnes. Él era profesor de historia en la universidad local. Con ojos verdes como el azulejo de las fachadas modernistas de la ciudad. Y una risa que cortaba el viento como un faro. Hablamos de Gaudí. De la guerra civil. De cómo Castellón había sido un cruce de caminos olvidados. Esa noche, bajo las estrellas que parpadeaban como testigos mudos, nos besamos por primera vez. Fue un beso salado. Urgente. Como si el mar mismo nos hubiera empujado uno contra el otro. Pero el amor. En un lugar como este. No es solo besos robados. Es un campo minado. Javier y yo nos veíamos en secreto, en su pequeño apartamento cerca del puerto. Con vistas al Grao donde los pescadores descargan redes al amanecer, en caminatas por el Parque Ribalta. Fingiendo ser amigos mientras nuestras manos se rozaban accidentalmente. Él me enseñaba a soltar el nudo en la garganta. A decir te quiero sin que sonara a confesión en un tribunal. Pero en casa. Yo era el Miguel perfecto, el que ayudaba a mi padre en el taller. El que acompañaba a mi madre al mercado de la Plaza de las Aves. El que sonreía en las cenas familiares donde se hablaba de bodas y herencias. La grieta se abrió poco a poco. Mi hermana menor, Carmen, notó algo. Miguel. ¿Por qué nunca traes a una chica a casa? Estás esperando a la princesa perfecta, bromeaba ella. Con esa inocencia que duele más que la maldad. Yo reía. Desviaba la mirada hacia el plato de fideo humeante. Y sentía el nudo apretarse. Javier me urgía, diles la verdad. Amor. No puedes vivir dos vidas. ¿Pero y si la verdad nos destruía a todos? ¿En Castellón? La homofobia no siempre grita, a veces susurra en las miradas de los vecinos. En los chismes del bar del barrio. En los sermones del cura que bendice las procesiones de la Semana Santa. Una tarde de octubre. Con el viento del levante azotando las persianas. Todo implosionó. Estaba en el taller con mi padre. Ajustando el carburador de un viejo Seat.
Cuando mi teléfono vibró. Un mensaje de Javier, una foto nuestra. Tomada en la playa. Mis labios en su cuello. Para que recuerdes por qué luchamos. Lo vi. Y el mundo se detuvo. Mi padre. Oliendo a grasa y tabaco. Miró por encima de mi hombro. Sus ojos se endurecieron como el acero que manipulábamos. ¿Qué coño es esto? ¿Miguel? Su voz era un trueno bajo. Contenida. Pero cargada de veneno. No hubo tiempo para explicaciones. Me arrastró a casa. Donde mi madre ya esperaba con el rosario entre los dedos. Les conté todo, el amor. ¿El secreto? La doble vida. ¿Esperaba ira? Sí. Pero no ese vacío glacial. Mi padre me llamó aberración. Mi madre sollozó por el pecado que mancharía el alma de la familia. Carmen. Mi propia sangre. Se tapó los oídos como si mis palabras fueran balas. Fuera de aquí. No eres mi hijo. Rugió mi padre. Y en ese momento, el hogar que construí con años de silencios se derrumbó como un castillo de naipes bajo la lluvia. Pero entonces, ella apareció. Mi abuela. Dolores. La matriarca de 82 años que había sobrevivido a la posguerra comiendo raíces y rezando en silencio. Entró en la sala cojeando. Con su bastón de madera de olivo golpeando el suelo como un veredicto. ¿Basta? Dijo. Y su voz. Ronca por los años. Cortó el aire como una navaja. Se plantó entre mi padre y yo. Su silueta frágil pero inquebrantable. Este es mi nieto. Lo parí en mis entrañas. Lo crié con mis manos. Si lo echáis, os vais vosotros. El silencio que siguió fue ensordecedor. Un vacío donde las lágrimas de mi madre se evaporaron y la furia de mi padre se contrajo en un puño tembloroso. Aquella noche. Me quedé. No por piedad. Sino porque el abrazo de mi abuela. Huesudo y cálido a la vez. Era el único ancla en el mar de mi caos. Javier me esperó en la puerta. Su mano en mi hombro un recordatorio de que el amor verdadero no pide permisos. Pero sabía que esto era solo el principio. La familia no perdona, la fermenta. La deja pudrirse en las venas hasta que explota. Y en Castellón. Donde el sol ilumina todo pero no calienta el corazón. Yo estaba atrapado en el medio. Los días siguientes fueron un limbo de tensiones contenidas. Mi padre me evitaba. Comiendo en silencio frente al televisor. Sintonizado en partidos de fútbol donde los hombres gritan sin tocarse. Mi madre cocinaba por inercia. Sus ojos rojos fijos en el crucifijo de la pared. Murmurando avemarías que sonaban a lamentos. Carmen. La traidora involuntaria. Me lanzaba miradas de culpa mezclada con asco. Como si yo fuera un virus que había infectado su mundo perfecto. Solo mi abuela rompía el hielo, me traía tazas de chocolate caliente a la habitación. Sus manos temblorosas pero seguras. Y me contaba historias de su juventud. De amores prohibidos en los olivares de la huerta valenciana. El corazón no miente. Miguelito. Y Dios. Si existe. No castiga el amor. Javier y yo seguíamos viéndonos. Pero ahora con un peso extra. En su apartamento. Entre sábanas revueltas y el aroma a café solo. Él me curaba las heridas con palabras, tu abuela es una leona. Usa eso. Pero el secreto ya no era nuestro,
Era un elefante en la habitación familiar. Sentía sus ojos en cada comida. Cada salida. El barrio murmuraba, el hijo de Javier es maricón. Pobrecita Rosa. Y yo, que antes caminaba erguido por las ramblas del centro, ahora agachaba la cabeza. El pecho oprimido como si el mar me hubiera tragado entero. Una semana después, el primer golpe real llegó. Mi padre me confrontó en el taller. Solo nosotros dos bajo el fluorescente parpadeante. Si sigues con ese desvío, no heredarás nada. Ni el taller. Ni la casa. Sus palabras eran balas envueltas en lógica, el legado. El nombre. La supervivencia. Yo tragué saliva. El sabor metálico de la sangre en la lengua. ¿Y si no puedo cambiar? Papá. El río. Amargo. Seco como el mistral. Entonces no eres de esta familia. Me fui esa noche. El eco de sus botas en el cemento resonando en mi cráneo. Javier me encontró llorando en la playa. La arena pegada a las rodillas. No llores por ellos, murmuró, besando mis lágrimas. Pero yo sabía, el silencio era mi cárcel. Y la verdad, mi verdugo. La rutina se convirtió en una cuerda floja sobre un abismo. Cada mañana me levantaba antes del alba. El cielo de Castellón tiñéndose de rosa sobre el puerto. Y fingía normalidad. Desayunaba con mi madre en la cocina estrecha, donde el vapor de la cafetera empañaba las ventanas y ocultaba sus ojos hinchados. Pasa el pan. Hijo, decía ella. Y en esa frase banal, yo oía el perdón que no llegaba. Mi abuela, sentada en su mecedora junto a la chimenea apagada, tejía bufandas invisibles con sus recuerdos, lanzándome guiños cómplices que eran faros en la niebla. Javier se convirtió en mi salvavidas. Pero incluso él empezaba a agrietarse bajo la presión. Nuestras citas, antes espontáneas como el viento del mar, ahora eran calculadas, un café rápido en la plaza de la iglesia del Salvador, donde las palomas picoteaban migas y los ancianos jugaban a las cartas sin indagar. Te veo apagado, Miguel, me dijo una tarde. Su mano bajo la mesa rozando la mía como un secreto robado. Es como si llevaras una losa en el pecho. Y tenía razón. El peso de la familia me hundía, cada mirada de mi padre era un recordatorio de que yo era el error. El que no encajaba en el mosaico de cruces y banderas valencianas. En el trabajo. Como diseñador gráfico en una pequeña agencia cerca del Bou. Intentaba enterrarme en píxeles y maquetas. Dibujaba logos para fallas. Esos monumentos efímeros que arden en marzo. Simbolizando purgas que yo conocía demasiado bien. Mis compañeros. Gentes de barrio con acento castellonense grueso. Bromeaban sobre mariconadas en el almuerzo. Y yo reía. El nudo en la garganta hinchándose como una marea. Una vez. Vi a Javier pasar por la ventana. Saludando con la mano. Y por un segundo. El mundo se iluminó. Pero luego. El teléfono vibró, un mensaje de mi hermana. Papá dice que si no cortas con eso, no vengas a Navidad. ¿La Navidad? ¿En Castellón? Es un ritual sagrado, el Belén en la Plaza Mayor. Con sus figuras de barro iluminadas por luces parpadeantes, las cenas con turrón y mazapán. Donde las familias se reúnen alrededor de la lumbre para cantar villancicos. Para mí,
Sería un patíbulo. Mi abuela lo supo antes que yo. Me encontró en el balcón, fumando un cigarro a escondidas, vicio que heredé de mi padre. El humo elevándose como plegarias fallidas. No dejes que te rompan. Miguelito. Yo vi cómo la guerra partió a mi hermano por la mitad. Por amar a quien no debía. Y sobreviví. Sus palabras eran raíces profundas, anclándome cuando el suelo temblaba. Pero la adhesión no cesaba. Mi madre empezó a dejar folletos de terapias de conversión en mi mesita de noche. Esos panfletos con sonrisas falsas y promesas de normalidad. Los encontraba al despertar. El papel crujiendo como huesos secos bajo mis dedos. Una noche. No aguanté más. Mamá. ¿Por qué no puedes quererme como soy? Ella se giró. El delantal manchado de salsa. Lágrimas surcando surcos en su rostro. Porque te quiero demasiado. Hijo. ¿Y esto? Esto te destruirá. Su amor era una jaula dorada. Asfixiante en su ternura. Javier y yo intentamos huir. Aunque fuera por unas horas. Condujimos hasta Benicassim, donde las playas son más salvajes. El mar azota las rocas con furia contenida. Nos bañamos desnudos al anochecer. El agua fría mordiendo la piel. Lavando el salitre de las mentiras. Imagina que nos vamos de aquí. Susurró él. Su cuerpo contra el mío en la arena húmeda. A Madrid. O a Barcelona. Donde nadie nos juzgue. Yo quise creerlo. Pero el hilo invisible de la familia me ataba. No puedo dejar a mi abuela. Ella es lo único que me queda. De vuelta en Castellón. La tormenta se avecinaba. Mi padre organizó una reunión familiar en la sala. Con la mesa puesta como para una misa, velas. Vino y el peso de las generaciones. Mi tío Paco. El beato del pueblo. Estaba allí. Con su Biblia en la mano. Miguel. Esto es una prueba de Dios. Puedes superarlo con oración. Reí. Una risa hueca que resonó como un eco en la catedral gótica de la ciudad. Tío. Dios no me hizo así por error. Mi padre golpeó la mesa. El cristal tintineando. Basta de insolencias. O cambias. O te vas. No mancharás este hogar. Mi abuela intervino de nuevo. Su bastón golpeando el suelo como un trueno. Javier. ¿Recuerdas cuando tu madre te echó por casarte con una protestante? ¿Y volviste arrastrándote? Pues yo no arrastraré a mi nieto. Si él se va. Me voy yo. El silencio fue un vacío negro. El aire cargado de humo invisible. Mi padre la miró. Su rostro surcado por venas hinchadas. Y por un instante. Vi el miedo en sus ojos, el miedo a perder a la roca de la familia. Madre. No entiendes. Esto es pecado. Eres tú el que no entiende. Replicó ella. Y en su voz. Oí el eco de batallas pasadas. Aquella noche. Me acurruqué en su regazo. Como cuando era niño y las tormentas de levante azotaban las ventanas. Gracias. Abuela. Murmuré. Ella acarició mi cabello. Sus dedos como ramas secas pero vivas. El amor no se elige. Se vive. ¿Y tú? Miguelito. Vas a vivirlo.
Pero el alivio era ilusorio. Los días se volvieron un goteo de humillaciones sutiles. Mi madre me servía la comida por último. Como si mi presencia contaminara el plato. Mi hermana evitaba mis ojos, susurrando con amigas en el teléfono sobre el escándalo. Javier. Al otro lado de la línea. Intentaba mantenerme a flote. Ven a casa. Amor. Aquí no hay juicios. Pero ir significaba admitir la fractura. Y yo aún me aferraba a los jirones de familia. Una mañana de noviembre. Con la niebla del mar envolviendo la ciudad como un sudario. Encontré a mi padre en el taller. Bebiendo solo de una botella de chinchón. Hijo. ¿Por qué nos haces esto? Su voz era un lamento. No ira. Me senté a su lado. El olor a licor mezclándose con el de la gasolina. Papá. No te lo hago a ti. Es mi vida. Él negó con la cabeza. Lágrimas que no caían. En mi época. Hombres como tú acababan en el fondo del puerto. ¿Y ahora? ¿Qué dirá la gente? Por primera vez. Vi su dolor, no odio puro. Sino miedo a un mundo que cambiaba sin él. Salí de allí con el corazón hecho trizas. Caminando por las calles donde las fallas dormían en almacenes. Esperando su incendio anual. Llamé a Javier. Y su voz fue bálsamo, te recojo. Vamos a la playa. Pero en el fondo. Sabía que la olla a presión familiar estaba a punto de estallar. Y cuando lo hiciera. No quedaría nada que salvar. El invierno llegó a Castellón como un ladrón sigiloso. Envolviendo la ciudad en un manto de bruma salina que difuminaba los contornos de las torres modernistas y los castillos de arena olvidados. Las luces de Navidad parpadeaban en las calles. Pero para mí eran faros falsos. Guiando a un naufragio inevitable. Mi abuela. Con su instinto de superviviente. Empezó a cocinar platos de la huerta, gazpacho manchego. Con sus trozos de conejo crujientes que recordaban tiempos de escasez. Come. Miguelito. La fuerza viene del estómago. Decía. Y en cada bocado. Yo masticaba no solo comida. Sino su fe inquebrantable en mí. Javier y yo nos refugiábamos en rutinas precarias. Él me llevaba a clases de historia en la universidad. Donde yo me sentaba al fondo. Absorbiendo lecciones sobre la dictadura que reprimió amores como el nuestro. Franco habría odiado esto. Bromeaba Javier después. En el coche. Su mano en mi muslo un mapa de carreteras prohibidas. Pero el humor era una máscara delgada, por las noches. En su cama. Yo despertaba sudando. Soñando con mi padre arrastrándome por las escaleras. Gritando fuera. ¡Monstruo! La familia. Meanwhile. Se cerraba como una ostra herida. Mi madre empezó a ir a misa diaria. Volviendo con el rostro pálido y el rosario apretado hasta que los nudillos blanqueaban. Una vez. La oí rezar en voz alta desde su habitación, Señor. Líbralo de la tentación. Hazlo recto como tus caminos. Sus palabras eran dagas romas. No letales pero persistentes. Erosionando mi piel capa a capa. Intenté hablar con ella en la cocina. Mientras pelaba patatas para el arroz al horno. Mamá. Dios me ama tal como soy. Ella dejó caer el cuchillo. El sonido metálico reverberando como un veredicto. No. Hijo. Dios ama al pecador. No al pecado.
¿Y tú? Tú eres el pecado. Carmen. Mi hermana. Era el puente roto. Nos cruzábamos en el pasillo. Ella con su uniforme de enfermera. Oliendo a desinfectante del hospital. Miguel. ¿Por qué no lo dejas? Podríamos ser como antes. Su voz era un ruego. Pero en sus ojos vi el cálculo, el miedo a que mi desvío salpicara su futuro. Su boda soñada en la Catedral de Santa María. Carmen. No se deja el amor como un abrigo viejo. Ella se fue llorando. Y yo me quedé con el eco de su sollozo. Preguntándome si el silencio entre nosotros era más cruel que las palabras. Mi abuela era el único bálsamo. Paseábamos por el parque del La Folie, donde los cipreses susurran secretos al viento. Y ella me contaba de su juventud, un amorío con un republicano en los años 30. Besos robados en cuevas durante la guerra. Me llamaban puta por amar libre. Pero el corazón no entiende de banderas. Sus historias eran lecciones vivas, tejiendo en mí un tapiz de resiliencia. Una tarde, bajo un sol pálido, me dio un medallón de plata con la Virgen del Lledó, patrona de Castellón. Llévalo. No por fe ciega, sino por recordarte que la protección viene de donde menos esperas. Pero la presión montaba como una ola en el horizonte. Mi padre empezó a trabajar turnos dobles, volviendo a casa con el rostro ceniciento, evitando mi mirada. Sabía que era su forma de castigo, hacerme invisible. Como si al ignorarme pudiera borrarme. Una noche, lo confronté en el garaje. El aire cargado de olor a aceite y resentimiento. Papá. Háblame. Dime qué sientes de verdad. Él se giró. La llave inglesa en la mano temblando. Siento que te perdí. Miguel. El hijo que crié se fue con ese hombre. Sus palabras fueron un puñetazo al plexo solar, caí de rodillas. El cemento frío mordiendo la piel. Yo no me fui. Solo me mostré. Javier me recogió esa noche. Su coche aparcado en la esquina como un cómplice. Condujimos en silencio hasta la playa del Torreón, donde las olas lamían la orilla con paciencia infinita. Tu familia te está matando, dijo él, abrazándome contra su pecho. El latido de su corazón un ritmo contra el mío. Hicimos el amor allí. ¿En la arena? Con el mar como testigo indiferente. Pero era un bálsamo temporal. Tengo miedo de perderte, confesé. Mi voz ahogada en su cuello. No me perderás. Pero tienes que elegir, ellos o nosotros. Elegir. La palabra era una guillotina. Los chismes del barrio se volvieron serpientes sibilantes. En el mercado. Las vecinas cuchicheaban detrás de sus cestas de naranjas, pobre Rosa. Con un hijo así. ¿Qué dirá el cura? Mi madre. Oyéndolo. Se encogía como una hoja marchita. Una vez. Un viejo conocido de mi padre. Borracho en la fiesta de la Magdalena. Me escupió, maricón. No mereces pisar esta tierra. Javier quiso pelear. Pero yo lo detuve. No vale la pena. ¿En Castellón? El honor se mide en silencios. Mi abuela organizó unas cenas para reconciliar. Invitó a toda la familia. La mesa cargada de gambas al ajillo y ensalada de codorniz. Aromas que evocaban domingos perdidos.
Mi padre llegó tarde. Oliendo a taller. Y se sentó al otro extremo. Como en un juicio. Hablemos como cristianos. Propuso ella. Su voz firme. Mi madre asintió. Pero sus ojos eran pozos secos. Intenté, solo quiero que me aceptéis. Mi tío Paco citó la Biblia. Versos como cadenas. Mi padre. Al fin. Habló, aceptarte significaría traicionar todo lo que soy. El silencio que siguió fue un funeral prematuro. Aquella noche. Solo en mi habitación. El peso me aplastó. Miré el medallón de mi abuela. La Virgen sonriendo con serenidad falsa. Llamé a Javier. Sollozando. No aguanto más. El vino. Escalando la ventana como un Romeo moderno. Y nos abrazamos en la oscuridad. Susurrando promesas contra la pared agrietada. Pero sabía que el punto de quiebre se acercaba. La familia no cedería, yo no podía doblegarme. Y en el medio. Mi abuela. Con su bastón y su amor feroz. Era el único muro contra la marea. La Navidad llegó como un veredicto inevitable. Con sus campanas tañendo en la torre de la Basílica del Real Monasterio de Santa María y el aire cargado de humo de castañas asadas. Castellón se vestía de luces. Pero mi hogar era un mausoleo de tensiones no dichas. Mi abuela insistió en la cena, no por ellos. Por ti. Miguelito. Muéstrales que no te rompen. Preparó el plato estrella. El arroz a banda con sepia y ñora. Su receta de la posguerra que olía a supervivencia. La mesa estaba puesta con el mantel bordado por mi madre. Una ironía cruel. Todos estaban allí, mi padre al cabecera. Rígido como un santo de madera, mi madre sirviendo vino con manos temblorosas, Carmen jugueteando con su móvil. Evitando mi mirada, mi tío Paco bendiciendo la mesa con latín murmurado. Mi abuela me sentó a su lado. Su presencia un escudo vivo. Brindemos por la familia. Dijo ella. Alzando la copa. El tintineo fue forzado. Como cristales a punto de romperse. La conversación fluyó en tópicos seguros, el tiempo. Las fallas del próximo año. El precio del pescado en el Grao. Pero el aire estaba minado. Mi padre. Con la segunda copa. Soltó la bomba. Miguel. He hablado con el padre López. Hay un retiro en el monasterio de Benifasá. 2 semanas. Oración y reflexión. ¿Podrías enderezarte? Sus palabras cayeron como plomo en el caldo humeante. El tenedor se me resbaló. El metal arañando el plato. ¿Enderezarme? ¿Como a un cable torcido? Mi voz salió ronca. Cruda. Mi madre intervino. Su rostro una máscara de súplica. Hijo. Es por tu bien. La gente habla. El barrio. No queremos perderte. ¿Perderme? Como si yo fuera un objeto extraviado. No un hombre con corazón latiendo. Carmen añadió. Bajito, por favor. Miguel. Piensa en nosotros. El nosotros era una soga. Apretando mi cuello. Mi abuela golpeó la mesa con el puño. El vino salpicando como sangre. Basta de esta locura. Miguel es mi sangre. Y yo digo que es perfecto como es. Si lo enviáis a ese infierno disfrazado de retiro.
Os maldeciré desde la tumba. El silencio fue un vacío asfixiante. Mi padre se levantó. La silla raspando el suelo como uñas en una pizarra. Madre. Esto no es tu guerra. Es pecado. Contra natura. La Biblia lo dice claro. Ella lo miró. Sus ojos nublados por los años pero afilados como cuchillos. La Biblia también dice ama a tu prójimo. ¿Y esto es amor? ¿Echar a un hijo a los lobos? Mi tío Paco murmuró salmos. Pero nadie lo oyó. Yo. En el centro del huracán. Sentí el mundo inclinarse. Salí corriendo. El frío de diciembre mordiendo mi piel. Las calles iluminadas por guirnaldas que parpadeaban burlonas. Corrí hasta el puerto, donde los barcos se mecían como cunas abandonadas. El mar negro susurrando mentiras de paz. Me senté en el muelle. Las piernas colgando sobre el agua. Y lloré hasta que el llanto se volvió un sollozo seco. El cuerpo convulso. El teléfono vibró, Javier. ¿Dónde estás? ¿Te necesito? Le mandé la ubicación. Y minutos después. Su silueta emergió de la niebla. Envolviéndome en su abrigo. Lo han propuesto un retiro. Quieren curarme. Le conté. La voz rota. Él me abrazó. ¿Fuerte? Su aliento cálido contra mi oreja. No vayas. Eres tú quien debe curar esta familia podrida. Pero en ese momento. El dolor era un pozo sin fondo. Llamé a mi abuela desde allí. Su voz un hilo en la noche. Vuelve. Niño. No te rindas. Volví. Pero el aire en casa era veneno. Al día siguiente. El turning point llegó como un rayo en cielo claro. Entré en la cocina y encontré a mi madre arrodillada. Rodeada de folletos y una carta a medio escribir, querido padre López. Mi hijo Miguel sufre de una aflicción. La carta detallaba mi pecado. Pidiendo consejo para salvarlo. La leí. El papel temblando en mis manos. Cada palabra un latigazo. ¿Esto? ¿Esto es tu amor? Ella se levantó. Pálida. Balbuceando excusas. Es por ti. Hijo. Para que seas feliz. La furia brotó como lava. Arrojé la carta al suelo. Pisándola. Feliz. Como tú. ¿Viviendo en una mentira? ¿Rezando para que desaparezca lo que soy? Grité. La voz rebotando en las paredes como un eco de siglos de represión. Mi padre entró. Alertado por el alboroto. Y me empujó contra la encimera. Cállate. Desgraciado. No grites a tu madre. Pero yo no paré. Todos vosotros. Me habéis matado a pedazos. Y ahora queréis rematarme con vuestras oraciones falsas. Mi abuela apareció. Cojeando. Y se interpuso. Suéltalo. Javier. Eres tú el que nos ha fallado. No él. Mi padre la miró. Incrédulo. Y por primera vez. Vi la grieta en su armadura, lágrimas en sus ojos. No de ira. Sino de derrota. Madre. ¿Por qué lo defiendes? Es mi hijo. Y mío también. Replicó ella. Y el amor no se negocia. Caí de rodillas entonces.
El suelo frío como el mármol de una iglesia vacía. El mundo se volvió gris. Un zumbido en los oídos ahogando todo. Tétrico. Roto. Me arrastré a mi habitación, cerrando la puerta como un sepulcro. Javier vino esa noche, escalando de nuevo. Pero yo estaba ausente. Un cascarón. Miguel. Mírame. Sus palabras rebotaban en mí como en una pared de cristal. El dolor era tan profundo que no dolía, era una nada absoluta. Un vacío donde el corazón solía latir. Permanecí así días, comiendo solo lo que mi abuela dejaba en la puerta. Saliendo solo para caminar por la playa al amanecer, donde el sol naciente pintaba el mar de oro falso. La familia andaba en puntas de pie. Susurros como fantasmas. Mi padre dejó de trabajar, sentándose en el salón con una botella. Su silueta encorvada como un olivo viejo. Mi madre rezaba más. Pero ahora con sollozos audibles. Solo mi abuela entraba, trayendo sopa y silencio compartido. El secreto estaba expuesto, pero no liberado. Yo había tocado fondo, la vergüenza. La ira. El amor no correspondido me habían vaciado. Javier me visitaba. Su presencia un recordatorio de vida. Pero incluso sus besos sabían a ceniza. ¿Qué hacemos ahora?, preguntaba él. Yo no tenía respuesta. Solo el eco de la carta pisoteada. Y el peso de un amor familiar que se pudría en la oscuridad. El año nuevo amaneció con un sol tímido sobre Castellón, filtrándose por las persianas como una promesa rota. Yo emergí de mi letargo como un náufrago de las olas. El cuerpo pesado pero la mente afilada por el filo del dolor. Javier me había sostenido en la noche. Sus brazos un refugio temporal. Pero sabía que el clímax se cernía, no podía seguir en esta casa que era tumba disfrazada de hogar. Mi abuela lo intuyó, me encontró en el balcón. Fumando de nuevo. El humo elevándose hacia el cielo plomizo. Es hora de hablar. Miguelito. No con palabras suaves, sino con verdad cruda. La confrontación estalló una mañana de enero, con el viento del gregal azotando las ventanas como un heraldo de tormenta. Mi padre estaba en la mesa, leyendo el Levante EMV. Las noticias de política local, un escudo contra lo real. Entré, el corazón martilleando como el pistón de uno de sus motores. Papá. Tenemos que hablar. De verdad. Él bajó el periódico. Sus ojos hundidos en ojeras profundas. Mi madre. En la cocina. Se asomó. El trapo en la mano congelado a mitad de gesto. Carmen no estaba, había huido a su turno en el hospital. Cobarde en su neutralidad. Me senté frente a él. El mantel entre nosotros como una frontera. No iré a ningún retiro. No cambiaré por vosotros. Amo a Javier. Y eso no es pecado, es mi verdad. Las palabras salieron como un torrente. Cada sílaba un dique roto. Mi padre se tensó. Las venas del cuello hinchándose. ¿Verdad? Tu verdad nos destruye. ¿Qué diré a los amigos? ¿Al taller? Seré el hazme reír. Su voz era un rugido contenido. Pero en el fondo. Oí el pánico, el miedo a la vulnerabilidad. A un mundo donde los hijos no obedecen. Que digas la verdad. Para variar. Exploté. La silla cayendo atrás con un estruendo.
Me habéis tratado como un criminal por amar. Mamá. Tus cartas al cura. ¿Eso es amor? ¿Rezar para que desaparezca? Ella jadeó, llevándose la mano al pecho como si la hubiera apuñalado. Hijo. Es por sal. No. Es por salvar vuestra imagen. ¿Y tú? Papá. Con tu silencio. Me has matado más que cualquier grito. Mi abuela entró entonces. Su bastón anunciando la tormenta final. Escuchadme todos. Yo he visto pecados de verdad, hambre. Bombas. Viudas llorando en las calles. Esto, señaló mi pecho, es amor puro. ¿Y si no lo aceptáis? Perdéis a Miguel. Y a mí. Mi padre la miró. El rostro contorsionado en una mueca de incredulidad y dolor. Madre. ¿Por qué? Él era nuestro orgullo. Y lo es. Replicó ella. Su voz un látigo. Pero el orgullo no se mide en crucifijos, sino en abrazos. Abrázalo. Javier. O vive con el vacío. El clímax no fue un estallido ruidoso, sino un quiebre silencioso. Mi padre se levantó. Lento, como si cargara el peso de generaciones. Caminó hacia mí. Y por un segundo pensé en huir. Pero se detuvo. Las manos colgando inertes. No puedo. No ahora. No era rechazo total. Pero era suficiente. Lágrimas rodaron por su rostro. Las primeras que veía en décadas. Mi madre sollozó, cayendo en una silla. El trapo empapado. Yo me quedé allí. El pecho oprimido. Diciendo lo que nunca había dicho, os quiero. Pero no puedo seguir muriendo por vosotros. Javier es mi familia ahora. Salí de la casa esa tarde. El sol de invierno calentando mi piel como una bendición tardía. Javier me esperaba en su coche. Frente a la puerta, su silueta un faro. Subí. Y sin palabras, condujimos hacia su apartamento. El mar brillaba a lo lejos. Indiferente. Y por primera vez, sentí el alivio de la ruptura, no victoria, sino liberación. Llamé a mi abuela desde el móvil, me voy con él. Gracias por todo. Su risa fue un bálsamo, ve. Y vive por mí también. En el apartamento. Javier y yo nos amamos con una urgencia nueva. No desesperada, sino afirmativa. Sus manos en mi espalda trazaban mapas de futuro. Sus labios susurrando libre contra mi piel. Pero el clímax reverberaba, había dicho lo indecible. Rechazado el sacrificio eterno. Castellón se extendía abajo. Sus calles un laberinto que ya no me atrapaba. Por la noche, soñé con mi padre arrodillado en la playa, lavando sus pecados en el mar. Pero desperté sabiendo que el cambio era mío. No de ellos. La familia no se rindió de inmediato. Mi madre llamó al día siguiente. Voz entrecortada, vuelve. Hijo. Hablemos. Pero yo colgué. El teléfono pesado como una cadena rota. Mi abuela me dio. Visitándome con una cesta de naranjas de la huerta, dals tiempo. El orgullo es un veneno lento. Hablamos horas. Ella en la cocina improvisada de Javier.
pelando frutas mientras contaba de su propia ruptura, como dejó a su familia por un amor fugaz en los 40. Duele. Pero sana. Y tú sanarás. El clímax se extendió en ondas, rechacé una invitación a la comida dominical. Ignoré los mensajes de Carmen llenos de "lo siento" tibios. En su lugar, Javier y yo caminamos por el centro, mano a mano por primera vez en público, ignorando las miradas de los transeúntes. Un viejo nos escupió degenerados. Pero yo seguí. El pulso firme. Era mi rechazo al silencio. Mi no al sacrificio. Y en ese no encontré una voz. Los meses siguientes fueron un tapiz de curación agridulce, tejido con hilos de distancia y reconexión tentativa. Me mudé con Javier al apartamento, convirtiendo su espacio en nuestro nido, libros de historia apilados junto a mis bocetos gráficos. El aroma a café mezclado con el de las hierbas que él cultivaba en la terraza con vistas al puerto. Castellón. Con su ritmo pausado de siestas y procesiones. Nos toleró a regañadientes, los vecinos murmuraban menos. O quizás yo había aprendido a no oírlos. Trabajaba freelance ahora, diseñando campañas para la Semana Santa que ironizaban mi propia resurrección. Mi abuela era el puente vivo. Venía los fines de semana, cojeando por las escaleras con su bastón, trayendo paquetes de buñuelos de calabaza y chismes del barrio. Tu padre tose más. Dice que es el polvo del taller. Pero yo sé que es el alma. Confidenciaba, mientras Javier le preparaba un té de hierbas. Ella lo adoraba ya, llamándolo el yerno que Dios me mandó. En sus visitas, hablábamos de todo, de la familia, de mis miedos residuales, de cómo el amor verdadero no pide máscaras. Has hecho bien en irte, Miguelito. La herida cierra, pero la cicatriz enseña. La familia pagó su precio en monedas de onda. Mi padre vendió parte del taller para deudas. Pero yo supe que era vergüenza disfrazada, lo vi en fotos que mi abuela traía. Su rostro enflaquecido, bebiendo solo en bares donde antes reía con amigos. Una vez, me lo encontré por casualidad en el mercado de la Plaza de las Aves, entre puestos de langostinos y aceitunas. Se acercó, torpe, las manos en los bolsillos. Hijo, ¿cómo estás? Su voz era un hilo. Frágil. Bien. Papá. ¿Y tú? Él miró al suelo, pateando una piedra. Mal. Echo de menos al chico que eras. Ese chico aún soy. Solo entero ahora. No hubo abrazo. Solo un asentimiento y él alejándose. La espalda encorvada como bajo una cruz invisible. Vivía en hinojo. Su orgullo un carcelero autoimpuesto. Mi madre era otro caso, su fe se quebró. No en pedazos, sino en grietas que dejaban pasar luz. Dejó los retiros. Empezó a leerme libros de teólogos progresistas que hablaban de amor inclusivo. He rezado, Miguel. Y Dios me dijo que te perdone. Que me perdone. Las primeras visitas fueron tensas, llegaba con tartas de boniato, sentándose rígida en el sofá. Pero poco a poco, sus ojos se suavizaron. Una tarde, vio una foto nuestra en la pared, Javier y yo en Benicassim, riendo, y tocó el marco. Es bonito. De verdad. Lágrimas cayeron.
Y por primera vez, me abrazó sin reservas. Su cuerpo delgado temblando contra el mío. Perdóname. Hijo. Carmen tardó más, su orgullo era el de la juventud herida. Llamó un día. Sollozando, he roto con mi novio. Decía que era como tú. Inestable. Nos encontramos en un café del Ensanche. Ella con ojeras. Yo con cautela. No soy inestable. Carmen. ¿Solo honesto? Hablamos horas. Desentrañando el nudo familiar. Al final. Me tomó la mano, lo siento. Eres mi hermano. Gay o no. No era perdón total. Pero era un paso, ella empezó a visitarnos. Trayendo sobrinos imaginarios en forma de fotos de gatos. Javier y yo crecimos en esa libertad ganada a pulso. Viajamos a Valencia. Caminando por el Turia seco. Besándonos bajo los puentes sin miedo. En Castellón. Nos unimos a un grupo LGBT en el centro cultural. Donde las historias ajenas eran espejos de la mía, rechazos. Abrazos robados. Renacimientos. Él me propuso matrimonio en la playa de El Pinar. Al atardecer. Con una sortija de plata grabada con belibres. Dije sí. El mar aplaudiendo con olas suaves. Mi abuela vio el compromiso desde su mecedora. Lágrimas en los ojos arrugados. Os casaréis en la playa. Como los paganos de antaño. Decretó. Y así fue, una ceremonia pequeña. Con ella oficiando bendiciones paganas. El sol de verano bañándonos en oro. Mi familia vino. No todos. Pero suficiente, mi madre llorando de alegría. Mi padre asintiendo en silencio desde atrás. Carmen lanzando arroz con una sonrisa genuina. No fue un final de cuento, mi padre y yo aún tropezábamos en conversaciones. Pero el hielo se derretía. Ahora. Años después. Camino por las ramblas de Castellón con Javier. Nuestras manos entrelazadas bajo el sol implacable. Mi abuela se fue el invierno pasado. En paz. Sus últimas palabras un susurro, vive. Miguelito. Ama sin cadenas. Su bastón cuelga en nuestra pared. Un talismán. A veces. Miro al mar y me pregunto, ¿fue protección o sacrificio? El abrazo de una abuela salva. ¿O solo pospone la tormenta? Pero en el fondo. Sé la respuesta. El amor no pregunta por el precio, lo paga. Y sigue latiendo. Y en esta ciudad de sal y fuego. Yo latezco libre. ¿Cuánto cuesta un abrazo que rompe el silencio? Solo el valor de un corazón entero.